Greetings to everyone watching me. Me da obi biara se say, wanya embre na obetie ensem a ebeboa ma oman Ghana adi yie, development beba oman ni mu. Sene ebe ya ye citizens ni nyina no ye ho betoye. Na ye mba ane ye nananom nso a omo beba daache no, omo so baba be enjoy eye Ghana ni bi. And then ye ba be ka bibi kakrafa supporting our own made in Ghana goods and I say ye be support yankasa ye nyoma ye timi ye wo Ghana no. Eno ane ye ba be ka ho nsem. Na ye bo hwi ko emu nsem na mahu se eye kantanka cars ni bi no Dubai for ahyase eyusu ana se cars ni biaba eye Dubai na ye nyina ye hwese Dubai o se ka se cars ya Dubai for nim cars mu ankasa because ye wo moto cars so enti ne cars no mu nim cars mu bet omu kra no support to kantanka cars ni bi yusu e wo Dubai bet yankasa na eye ye dia no ye yi eni ato nchen because ye nua bibini ana ye nti no ye yi eni ato nchen bet ka akosi broni na ye ya ke be kwa kwaji na ahofeso diaba menka se nkwa akire no yankɔhwe video ba ko na ye ba beto aso mosola monto glass nko we kantanka ka ni bi na aba Dubai nti Ghana de for the say support here there Dubai nyimpa to kantanka ka o Dubai nya to kantanka ka na ye ma yo Ghana ne de say pepolo la ex ne nya adofo just imagine this Dubai for kra no atimi age car na omo yusu bi nanso ye na ye Ghana for na car ne ye dia na se eye ajapade no ye yi eni ato nchen ye mpese ye di ani behu because ye nua Ghana ni ana ye nti Ghana ni mpese obehu na be ye de na oman na tumpon na se oman bi obetima tumpon no saa nneema wo ye ankrofo timi invent in the nation no ene ma oman timi tumpon na always me ka na me di blame ni na akoma aban NDC baaye no Mahama baaye no wo yi na ni ato nchen se ohun ye na nado so baaye no so no the same thing but se sia se na nado ene ni nkrofo etime ko honom na mo ka sisia no na Apostle Kojosafo sisia me aban me ba be invest into o car na wo ye no se na be ya Ghana hanam na yankasa betima tobi yusu wa Ghana ha na se aban be hemra bi to ho se from today onwards no yan ma Ghana ni bi anase yan ma obi mfa car free ne ma so meton wo Ghana we are going to use our own made kantanka cars na se samra ne be da ho na se obi antimi nko amonane nkoto car free ho be emba Ghana meton a na se aban invest wo kantanka die ni mu a nyoma bia na kantanka toma ne boye din no ne boye be yefo because sad nyoma no beto free amono ne na ade aba enam se aban be ma na ye duty free amano no bo no so beti se mpo no se on to bibi free amono ne kra na nyoma bia obekeka bom etimi de anya sa no kan say spare parts ne dia ye car no enam se sika no e wo ho no aban supporting ti no obetima nya nyoma ne kama e de ye car no na yankasa ye use ya de and as time goes on na yankasa ye use wo Ghana ni bia to kantanka de Ghana ni bia to kantanka de no factory ni mu ba bebie ama na employ most of the Ghanaians and as be employ thousands of Ghanaians agu company ni mu ama o ye adwuma no ama o ye cars no enti de mo na car no ye use wo Ghana no enkrofo ba be hu no from outside enti ebeduru ba bi na nkrofo firi amonone anase omu firi omu ma so ba Ghana be talkers ne san ko which is going to serve as income to the government and as is going to serve as income to the nation. Just imagine all this sika ene ye hunu sa no but ye nim say sika sa aban timi di nyoma wo yi na toto kwan mu a na se yanka say yusu a embre bi be ba ma Ghana no yeso be ye be export cars akọ amonone ama yeso yen sika Ghana for so be say yan adwuma ye yemfa ye ni nko China for so embre tintin bi na atwa mokọ no na China for so na omoto free nkrofo ho yusu but one day na mo aban e kan say omo accept Emma omo nto bibia free obi ma so san be yuso omo ngasa be yuso di omo timi ye enti eduru ba bi no na China for omo di edua na edididi because aban so even aye spoon no or accept ma omo nto spoon free obi ho omo ntimi ye dua kra na omo timi edididi omo fa dua ne didi ampa omo di edua na edidi saa na de omo ngasa timi ye no na omo ye nkakra sa as time goes on no na omo upgrade hwe ende
China bibia ni wiase China ni ntimi ye ade bi ni wiase a China fo ntimi ye aban ni nyoma ode etutu akwan mu na o support omo a yakopon ma omo nimdie na omo timi di omo san ye bibie no aban ni support omo invest into it ntende no China ni timi so ne equipment every China di betu gold or Ghana obewie no over 30 say 100% ni die wo be 60%. Ghana dey 40 because adwene ni adwuma ono na ye ne machines e dey aba tu gold amount to the end of the day because ono na dey ne infidi abanti no ono ne be fa dodo but ye Ghana for ye support e dey de bia ne Ghana ni pese broni ye mbra no onto ni nwa akra ye kra na onpe ni nwa ne dey no broni ye ne dey ba broni de ne dey ba kware se enye papa te se ni nwa ne dey kwa na obeja ni nwa ne dey ato no ato broni ne dey ade nti na say live that kind of life. I didn't see live that kind of life. But we should blame the leaders. They are the one that we should put the blame on. Or more and say blame on more because some of them ran to a kwamo say, I dear Ghana need to me your Ghana no. Ye mo be and for being free on my for some from Ghana. Na say ye bet because I want to Ghana na say Gucci nyoma ni sa abrofo nyoma free outside na bi mba Ghana. Ube you made in Ghana goes. Sa wote wona se watade atete na se wote Ghana na se nyoma ne bi mfira brochire mba obetena ode oho adajabe nante abonten enti yankasa ye African way no obehye bi ebe promote your culture nan so enti always this is what we have been talking about Ghana no nyankopon shira Ghana but yani akata our eyes are closed but yenim se yani abie because bibini ubecha odie na odi broni achi se broni die na ye papa die na broni wo nioma ohu se abrofo ye yina no bibini na ye ana broni nyansa ntino ono no enam se ne mpain for support ntino ono ne behu a na okọ ne krom a na ne pain na ko support no na ono na ye nti wo na oti Africa hwe young boy ya oye ka na say last year or so oye sa school ni na oye ka no onni bia onkosua ye bia enso otima tena se hu se odi dade we kaka bomu a obetima ye ka ma na tu but bibini na oto hwe sa akora no na akora na bre apan te ko na hwe sa nipa koro na obre nti broni ni ba be hu sa de na ono no ko ne krom a odi obehu ye no okọ ne krom ekofa ndade kaka bomu na aban discuss no a discuss support no no waye 10 years 20 years to come no na sa nipa ko no watimi ye nyoma kese because as time goes on no ade bia nipa otimi di wadwen ye bia no sa wo ye ba ko nda ade chi a enam se eye ade yakopon de adomo no usan tam unya like usan timi nya nimdie bia betima ye de eso sene sa na brofo ne chance o kasia omodi ba Ghana ni nyina no sa company se muhu no nye so mo chance na mo ye sa aka no they started from somewhere and if we support our own Debbie Bebanso no we can do even more better than abrofo no Ghana mpanyimfo na na do ne nkrofo yesre mo support na ma Ghana na so nko yie because saa nyama we yina no eboa ma oman etimi di yie enye gold diamond boxer timber manganese na yankopon de adom ene nko a nimdi a oman ba ne timi di omonsa eye no anase nyama oman ba ne timi di omonsa invent no sa aban wo support a embre bi beba ma na dane income to the nation ebe ma oman na nyesika sa pragia mu yusu no Ghana no nipa kro o sha se ye no ye wo no oye but na adwen ene so oya aban ne supporting ti no ana ende pragia anase ye fe ne se pragia ene na sisi Ghana ya je atuma no ne omu yusu o hono mo no but ye won krofo Ghana mutimi ye the same thing as pragia say even kra no ene pragia ne se kra na ye wo guy bia me hu se Kofi Adoma interview no somewhere last 3 years or 4 years if I say a CB or something like that otimi ye sa pragia type ni bia odo se bia se soro ne yankata sokra na is the same thing like pragia na se ka aban support na ka by this time no ko betima ye die eso sene sa so always no eno na mai abibifo yentimi nko yanim because ye mpese ye be support ye nua edie ma na yiyi na ka hu se sa wo support nua Ghana ni die na se ye yi a ye ma ye nyina na ebebo ma omani na nso ye nyina ho ato because se nipa ne timi ye na se emwa ne free aman ho ba e free ba bia ba embre bi beba
embre bi beba ma nkrofo fira amonone aba be pato enti at that time no ebehia say saa company no be ye more enti Ghana for na so employ omo bebregum e ma omo ye saa machines no anase saa nioma no nti yeti japade bebre ho but ye bre because of say ye ni akata abrofo de omo nyansa akata ya adwen but bibini na ni ntimi ntida bibia ni a se broni anyama na ono no de nya papa but abrofo de besua firi ho no makokoye na omo san de aba beto amaye because say ya adwen no enya adwuma che eya na eya o sometimes eya pa because timi hu ade bi broni ye no Ghana ni bia na se bibini timi ye de so sene sa but no eto obre then I say banasa until always we should support our own yan support yan kasa ye de na o man ntimi ko yiye yan support yan kasa ye ho de yetimi ye no se support ya ebe ma o man ho ato no ntimi mi kasa nko akire de be panyina na say we should support our own Ghana ban na akofado no mpanyfo always ni mamo ntwe say enkra ye metra social media enkasa nkire mo ansa munyina munnim papa no because matena brochire hunde abrochire sitie so always in mamon twen say enkra make asate so mo bedi matem ansa ma baba ye monye omani yi na so omani yi a eno so be ya ni munyama ada ho ma twen mo timidini na be si ha na mo ya mo nkire ma dwen o comment section ho no because ye nyina ya dwen nkire anase ye youth ni na no ye nkambo mo ye benya no na ye betima ma omani na ye yi be so because ye nya nkambo mu na eyedie ne ntimi mba but ye nyina ye timi kambo mu a ye be ma ye mpanyinfo na ye omani yi ye be press omo say na twene dwena sika no we will press them to fix the nation me do bi biara se samunya mre na mo hwe na always no so no we are around to bring the right things that will make Ghana great. I salute.